Юрий Васильевич, кӗҫех ӗнтӗ чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Семенович Сементер 75 ҫул тултарать. Эсир ӗнтӗ вӗсемпе туслӑ, пӗрле ӗҫлетӗр. Вот кӑштах кӑна каласа пар тата хӑшшӑн. Хӑвӑр туслӑх пирки мӗнле ӗҫлетӗр, мӗнле плансем сирӗн? Чӑнах та эп 1976 ҫулта ансамбле ӗҫлеме килсен ҫӗнӗ программӑсем тума пуҫларӑм ӗнтӗ. Ун чухне ҫӗнӗ балетмейстер Александр Иванович Ангаров та пулчӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пирӗн ҫӗнӗ номер тумалла пулчӗ. Эпир ӗнтӗ концерт программине уҫмалли хамӑр чӑваш ҫӗрӗ ҫинчен питӗ хитре ҫутӑ тӑвасшӑн пултӑмӑр. Ну, паллах, поэт кирлӗ. Ун чухнехи филармони директорӗ Алексей Сергеевич Сергеев калать, акӑ тет, Юрий Семеновичпа тӗл пулас та калаҫас тет. Унччен те кунта ансамбле киличчен эпӗ чӑваш поэчӗсемпе ытлашши паллашнӑ пулман, пӗлмен те. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш хут ҫавӑн чухне ҫав ҫулта Юрий Семеновичпа паллашрӑмӑр. Чӑнах та вӑл тӳрех кӑмӑла кайрӗ. Чӑн-чӑн чӑваш арҫынӗ, хитре калаҫать, чипер калаҫать, ӑслӑ-тӑнлӑ, повесть те ун чухне ӗнтӗ унпа паллашас умӗн, паллах, эп ун хӑш-пӗр сӑввисене кӗнекесем пӑхса тухрӑм. Чӑнах та юрӑ тытӑмне пӗлет. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫ питӗ хӑвӑрт пулчӗ. Вӑл композитор ун чухне Герман Степанович Лебедев пулчӗ. Пурте хавасланса ӗҫлерӗмӗр. Ҫав чӑн-чӑн номер пулса тухрӗ вӑл. Пӗрремӗш номер халь те пырать вӗт халь, халь унтанпа 40 ҫул ҫитет тейӗпӗр ӗнтӗ. Халь те пырать ҫав номер пирӗн ансамблӗн чӑн-чӑн паспорчӗ пулса тӑчӗ тейӗпӗр ӗнтӗ. Ӑна пӗр чӑвашла та, вырӑсла та, пӗр вӑхӑтах Итали чӗлхипе те юрласа пӑхрӑмӑр. Вот. Чӑнах та ҫав пӗчӗк кӗске сӑвӑра Юрий Семенович хамӑн халӑха, хамӑн ун культурине, унӑн сӑпайлӑхне, унӑн чун хавалне питӗ темле илемлӗ те ытарлӑ кӑтартма пултарчӗ. Вот. Кайран, конечно, питӗ нумай ӗҫлерӗмӗр. Унтанпа тепӗр сӳтнӗ палӑртса хӑварас килет. Вӑл ӗнтӗ тепӗр 10 ҫултан тенӗ пек Анисим Васильевич Асламаспа Юрий Семеновичпа пӗрле туй текен сӳт тума пуҫларӑмӑр каллех ӗнтӗ. Каллех Юрий Семенович питӗ нумай пире пусса тӑчӗ. Сценари тӑрӑх ӗнтӗ кирлӗ шуш кӑмӑллӑ, шуш туйӑмлӑ сӑвӑсем ҫырма пултарчӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫутӑ пин ӑнӑҫлӑ пулса тухрӗ. Халь те вӑл пырать, чӑн-чӑн пин ансамбль репертуарӗнчи ылтӑн номер тесе каласан та йӑнӑш пулмасть. Кашни программӑрах Каран Тимофей Фандеевпа ҫӗн ҫуйтӑ турӑмӑр. Унпа та икӗ ҫуйтӑ пулчӗ. Тепри Уничере текен ҫуйтӑ. Унта та Юрий Семенович пире сӑввисене ҫырса савӑнтарчӗ пире. Вот мӗнле каласан, ҫавӑн пек каласан, Юрий Семенович пин ансамблӗн тӗп шӑнӑрне пӗлет вӑл. Мӗнле ӗҫлетпӗр, мӗн ҫинчен каласа халӑха концерта пыракансене, мӗн вӗсене кӑсӑклантарать. Ҫавна вӑл эпӗ пӗр-ик сӑмах каласанах вӑл тӳрех ӑнланса илет те пире кирлӗ пек ҫав шухӑш-туйӑмлӑ сӑвӑ ҫырса парать. Ӗнтӗ пирӗн композиторсемпе пӗрле ҫавна юра хывасси анчах тӑрса юлать. Акӑ ӗнтӗ мӗн калас ӗнтӗ вот чӑнах та халь хальхи вӑхӑтра чӑваш поэчӗсенчен пӗччех тӑрса юлчӗ пуль юрӑ ҫырма пӗлекен поэт. Ҫыракансем тем чухлех, анчах та юррӑн хӑйӗн саккунӗсем пур, саккунӗсем. Вӗсене поэтӑн питӗ ҫирӗп тытса пырас пулать. Пӑхан та хӑшне фразисем мӗн тумаҫҫӗ, юрӑ ҫемне лармаҫҫӗ, анчах та Юрий Семенович ҫавӑнчен хӑй вӑл кӑшт вӗреннӗ ун пирки те, тата вӑл юрра хӑй юратать, малтанах вӑл кӑшна хӑшне кӗввине юрласа парсанах пӗлет, мӗнле ҫырмалла е малтанах каласа хурсан ҫавӑн пек тӑвать. Ҫавӑнпа вӑл темле хӑшне вот пулать вӑл лармасть темле. Эп ӑна вара каламастӑп, юрҫӑм ҫында пор-ха теп, юраттарап та, а, ӑнлантӑм, тет вара. Вара тӳрех ҫында хӑш-пӗр сӑмахсем улӑштарать, е унта пин юрлакансем ведь то вӑл сӑмах килӗшмест, то кун пек пулать, то ҫӳлти, то ҫав пурне те питӗ ҫав ӗнтӗ кухньӑна вӑл питӗ лайӑх пӗлет. Ак халь юлашки хӑвӑртрах эпир Герман Лебедев, Филипп Лукин, Аристарх Орлов, Шуҫӑм, Анисим Асламас, Григорий Лисков юбилейсене хатӗрлесе ҫӗнӗ программӑсем турӑмӑр. Хӑш-пӗр юррисем ӗнтӗ кивелнӗ тейӗпӗр ӗнтӗ поэзийӗнчен, мелодийӗнчен мар. Ҫавӑнпа та Юрий Семенович Юрий Семенович пулӑшӑр ҫакна тумалла теп Юрий хитре кӗвви ҫемми пин унах халӑх ӑсӗнчен кӑларас марччӗ тесе вара кӑтартпа акӑ юлашки программӑрах Григорий Юсковӑн пурӑнмашкӑн пурнӑҫ тулӑх. Ӑна вӑл пӗлет вӑл ӑна Владимир пӗчӗкренпех юрланӑ ӗнтӗ. Вара вӑл хӑвӑрт пире хитре, илемлӗ хальхи пурнӑҫа килӗштерекен сӑвӑ ҫырса пачӗ. Е унччен акӑ Анисим Асламасӑн тепӗр юррисенчен ҫӳйтӗ турӑмӑр. Ӑна ӗнтӗ Шурӑ-шурӑ Шупашкар ятлӑ патӑмӑр. Пӗрремӗш юрри питӗ хитре, анчах ӑна вырӑсла ҫырнӑ. Вӑл ӗнтӗ урӑхларах та вара пӗр шутларӑм та пире Юрий Семенович ҫырса пачӗ пирӗн хитре хуламӑр Шупашкар ҫинчен. Ҫав сӑвӑсемпе халь вӑл пирӗн каллех программӑра янрать. А пирӗн солистсем ун сӑввисемпе ҫырнӑ мӗн чухлӗ юрӑ юрламан пулса шучӗ те ҫук пуль. Ҫавӑнпа та Юрий Семенович чӑнах та халь вӑл пирӗн чӑн-чӑн поэт. Ӗнтӗ эп ытти философиллӗ шухӑшсемпе ҫыннӑ, пурнӑҫ ҫеммипе ҫыннӑ сӑввисене тишкермӗ, ӑна ӗнтӗ ыттисем те калаҫ пуль. Анчах ҫак юрӑ жанрне аталантарма пыракансенчен пӗри тесе шутлап. Тен, пӗрремӗш те пуль. Тавтапуҫ.